Mepi longria pharman la ipi longria phat jesong lonang longria pharman jesong lonang karbi longria pharman songjapo lapen karbi risodoan wang petnon kajesong along plam la ipi longria pharn jesong lonang kei kedoan karbi dangte karbi ning isidora jesong lonang longria pharman jesong lonang radet apharman nangbar non pini solangdo arat kedoan jesong lonang pini longria pharman nangbar non pini longri cerai kom lonang karbi tangte karbi jesong lonang khaisi jesong lonang ningisi nangbar non pini songjapi doan wang pet non pini karbi kedoan jesong vek lonang karbi longria pharman jesong vek ji bilongria pharman dothipra donang karbi kedoan jesong lonang karbi longria pharman jesong thipra donang ili karbi longria pharman o karbi arat kedoan nangbar non pini jesong dun lonang karbi longria pharman cerai kom dun lonang karbi longria